Welen sefyll rhwng dwy fliwsi, Sioni arau newydd wydd. Sunbed chain a tatw ar yn hini, Wy mewn dyled hyd fy medd. Karaoke, cartre pogi, Damp yn dringad lan a wal. Tocyd caira mewn a mas o'r jal. Cael y ffer, dy graig drws nesa, Dyw y wedjan ddim yn blazed. Oh, yo, Nicholas, where do you think you were going? Mind you a business hospital face. Cic o pwnsio, cnoi a chlatsio, Noson arall ar y tiles, Mab yn well na watcho Jeremy Kyle. Pwy all beidio, gwylio'r gachfa, Crem a cymoedd och a gwai. O, sa fwy ma mlaen am naw, nos iau. No, it's not. It's nos fawrth am ddeg. Yw cael iestyn a sodidoreth.